Video yetu ya lero tionesana mmene tingapangire TikTok playlist ndemo sataya nthawi tiyambe. Chomwe mukuyenera kuchita ndikupita pa profile, kenako apa pali maline atatu, kenako TikTok Studio, kenako izi muzikankhira uku apa pa playlist, kenako create playlist. Ndi apa mayipasa zina la playlist yanuyo. Tingoyereza kuti ndino mphunzitsi maphunzitsa kuzera panopo pa TikTok, mutha kuwagawa kuti playlist iyi ndikufuna kuti ikhale ya biology. Ndi kumuyika biology chonchi ndikupanga next. Zikafika apa mupanga add ma videos onse amene mukuona kuti ndokhuzana ndi biology, ndikuti musankha zonse malingana ndi playlist mwakonzera. Mukamaliza mapanga done. Apo ndikuti zimakhala zatheka mapanga create playlist. Ndi ma playlist onse amene unapanga create amapezeka apa mene mukaonera awawa ndi ma playlist okhaokha, ndikuti amapezeka pamene papa ukapita pa profile pa onse amaoneka mu line imeneyi. Ndi izi zitu zimathandizira anthu ena kuti akabwera ku account kwakoko azipezanso ma video ako mophweka. Koma kumbukirani kuti option iyi imatheka kwa anthu okhawo amene anakwanisa 10k followers. Ndengati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tionanenso video yotsatira.